Hello guys, pini nili ke pachini damji alam the lake nangli tumta theklong horlo je BJP apostar lapen APHLC apostar along ke tok lang itha masapta kaching barawe lapen ke damta ningkanan dalatum hai ulo hai bom lo ningkan krep hoan pleng tang lo voi phisitami alang litum autonomous state mate laili tumakar I hemprek alam ladak ke lason jongseni ke papleng e mate autonomous state wan thek thep lote nimenang ar pupen che than pongji pu ke lam thei sitala tumke ningji se hai he tok se hai he ladak la hai ke tok te lapen APSL se long lang thanang litum la tum ta thek long la mati di la postar long harai hat along havar ke hada MLA along Kithurdun MLA ar Kithurdun alang li sig sarkiri rongpha alang li phan lang tha ladak postar long thek long ma dedi alang li hempreka joine pen jongsi wan thek thep lote alang mi thang MLA ar pusami alang li chathan pongji pose dak postar long eto athe khaya phan mate longri long pat phan kaching hon kethe ajoini si alang li la son postar long ta alang li lam chak chipi lo budget tok der lo jong si pahai dun pulote pahai dun pen thek the pulote alang li ar pu che than pong si pulo wan thek the bate ni dun thek the pu dun thek the pulote alang li ar pu pen che than pong pu si alang li che tok lo la dak an par ke BJP tumbang e thang da li lo article 244 A1 po pu si pu chona lo alang li ar pu che than ji pu bang ga dak ke ma jok a BJP tum ta che tok hai hello mane latum ke chini lo hai det seta one way athi mane BJP tum ke methang along ri long pat ba khe phan ka chuyor ta phan chonat hala hempre ke wanji bang ke aphialam lo nangli tum da chini ho lo je phelang pi long PGR VGR invection alang tum ke claim je ar pudulo ka tharli je alang tum ar pudulo alang tum jak kong dolo an nenge tharli hai he plote PGR VGR along le long neng tharli hai he plote ko nat se kar beng long hem prek lege wan thek lang la tum nang tum ma thadam la sarni do o elo penab lo election ke jog jike nangli tum la postar long ke tok pen talang pi menon la pen ke dam tang an ke claim ke dam la talang pe menon ko masi ke claim ke dam ke miji ma masi ke dam ke claim ke dam ke chok ma ko masi claim ke dam ke chok che ma ta nang li tuming wai pon pi mi pen le nang tum ador ke the bhut bang pidun pa menon ni lihin bang ke ni li ke hokpet ke APHLC hansini libang ke support lo athemane karbi tribal area along le alang tum ching honeng cherai neng polang li tum ning ji kong wer kai pen taning ji wer lama sini li alang tum phan ke ning je the la tum jong si hai lu plote asap su ke claim ke dam avar sai mante long ponji pusini li ma thali karbi tum ta sondak taxi pahai wek nang po penap ke nili ke nang jogdon long leder lo nili train ticket booking lo cancel date amat book waiting list no ko ma cancel phak lo lama si nili wang long le non ke wang thuji 17 April lan si nili wang nang ko election nang jogdon long le lo